ветераннара, сэрии кэмин оҕолоро, нэһилиэкпит олохтоохторо, кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт, эһигини Улуу Кыайыы күнүнэн 75 сылынан уруйдуубут, айхаллыыбыт! Аҕа дойду Улуу сэриитэ ыар суолун ааспыт норуот быһыытынан бу күнү биһиги сыаналыыбыт уонна хараастабыт. Сэрии уонна тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии сылларын оҕолоро эһиэхэ сүгүрүйэбит, махтанабыт. Ытык бэлиэ Кыайыы күнэ элбэх да сыллары уҥуордаан, өрөгөй ырыата аргыстаах тиийэн кэллиҥ эн. Сэрии буораахсыта, харах уута, аба-сата, өлүү-сүтүү, урусхалланыы барыта көстөр дии эйиэхэ. Улуу Кыайыы сыанатын, өрөгөйүн, үүнэр көлүөнэҕэ саната, өйдөтө, дууһаны долгута, сүргэни көтөҕө, дойду үрдүнэн кытыаста умайан, эн Кыайыы күнэ кэллиҥ биһиэхэ. Бүгүн Кыайыы күнүгэр биһиги таһаарбыт сириттэн уоттаах сэрии толоонугар геройдуу охтубут уонна бүгүн биһигини кытта суох уоттаах сэрии саллааттарын уонна үлэ фронун тыыл дьонун кэриэстээн, кинилэр сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн туран албан аат гирляндатын уурабыт. Улуу Кыайыы, эн бүттүүммүт үөрүүтүн үксэппит, өрөгөй көтүппүт улуу сүдү күүстээххин, сырдык ыраас тыыннааххын. Күндү тыыл үлэ ветераннара, сэрии сылларын оҕолоро, махтанабыт, киэн туттабыт, сүгүрүйэбит. Үйэ-саас тухары умнуллубатын ким даҕаны, хас биирдии буойун, хас биирдии тыыл киһитэ, күн күбэй ийэ, сэрии тулаайаҕа, сэрии кыттыылааҕын огдообото. Уруй айхал ыам ыйын тохсус күнүнэн бүгүн Улуу Кыайыы 75 сыла үөрүүлээх күн, сүгүрүйэбит эһиэхэ кыайыыны уһансыбыттарга диэн миитини аһарга тыл бэриллэр Тааһаҕар нэһилиэгэ муниципальнай тэһириллии баһылыгар Каратаев Семен Самуиловичка. Убастабыллаах Тааһаҕар нэһилиэгин бука бары ветераннара, Тааһаҕар нэһилиэгин олохтоохторо уонна үүнэр көлүөнэ ыччаттарбыт. Бүгүн Кыайыы 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн барыгытын Тааһаҕар нэһилиэгин дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Чахчы биһиги 75 сыл устата ыраас, эйэлээх халлаан анныгар олорон кэллибит. Бу эйэлээх халлааны биһиэхэ оҥорбуттара биһиги биир дойдулаахтарбыт. Ол курдук Тааһаҕар нэһилиэгиттэн уоттаах сэриигэ 66 саамай күүстээх, үлэлии-хамсыы сылдьар эр дьоннор барбыттара. Хомойуох иһин сэрии толоонугар түөрт түөрт киһи букатын хаалбыттара. Уонна олохторун бүгүн Кыайыы 75 сыла буоларыгар толугурбуттара. Тыылга хаалбыт биһиги дьоннорбут сэриигэ барбыт ийэлэрин, эһэлэрин, аҕаларын, убайдарын кэтэһэ таарыйа тыыл ыарахан үлэтин санныларыгар сүкпүттэрэ. Биһиэт Кыайыы 45 сыллаахха Кыайыы буолбутугар сэрииттэн 22 киһи төннөн кэлбиттэрэ. Уонна кинилэр элбэх бойобуой наҕараадалардаах этилэр. Тыылга сүүстэн тахха киһи үлэлээбитэ. Отуттан тахса киһи үлэ фронугар бара сылдьыбыттара. Сэрииттэн кэлбит буойуттар эйэлээх олоҕу оҥорсон үлэ күүстээх үгэнигэр түспүттэрэ. Бүгүн Кыайыы 75 сылын ылар кэммитигэр биһиги өссө төгүл махтаныахпытын баҕарабыт, Кыайыыны уһансыбыт биһиги буойуттарбытыгар, ветераннарбытыгар, тыылга үлэлээбит дьоннорбутугар сэрии сылын оҕолоругар. Баҕарабын эһиэхэ барыгытыгар күүстээх доруобуйаны, ветераннарбытыгар уһун дьоллоох олоҕу уонна бүгүн Улуу Кыайыы күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Бүгүн сэрии толоонугар хаалбыт биир дойдулаахтарбытын кэриэстээн хараастабыл мүнүүтэтин биллэрэбин. Ыам ыйын тохсус күнэ, Кыайыы ытык бу күнэ. Ыам ыйын тохсус күнэ, эр санаа өрөгөйдөөһүнэ, норуоппут туруктаах духовнай барҕарыыта. Туругурдун норуот кыайбыт өрөгөй күнэ, эйэ күнэ, кыайыы күнэ. Ура, табаарыстар! Ура! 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 Манан Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах миитин түмүктэнэр. Мантан салгыы дьиэҕэ олор чугас дьоҥҥун харыстаа диэни тутуһан социальнай ситимнэргэ ыытыллар Улуу Кыайыыны уруйдаан диэн бырааһынньыктааҕы кэнсиэри Эгэлгэ норуот театрдарын артыыстарын Георгиевская лента акцияҕа кыттыбыт тэрээһинин, өлбөт тыыннаах полк хаамыытын, кыайыы салютун көрөргүтүгэр ыҥырабыт.